Haino helam sogo khajani takote buku songrono somung channel tini ke tui phejok ka jinga be phantok bermabwtwi chana hne abani logi tongo banta ge phaidian video pa sak norok nai tongdi ke norok nugui manana ke norano comment bo khaidi norok takle bisini banta bermabwtwi rok sada chakha ekdom kaham kaham banta nahadi ekdom kothok kai chanai ke ang tabo mukhitang rongno hele baigrenai jotono Kayango na hadi ang nakha heleboi jingano sirigui heleboi nakha kasarte simpekogui tarpore phantongno bahaino kolo kolo chinchikon ba heleboi nakha ke obono tabuk sugrnai mukhitono sui ready khaitonai negrnai na hadi omo haike sunai mukhitono kaham kaino sunai duibar suk suano emne kuno moila to kore hepano sunani nango Ge suwi yang ready ke ton khangka yang tabang tui box haka bermabwtwi songnani muibwtwi box haka kutugui bo phaike angke tabang puila berma no bono tui kutung ba ke suwi rirnai oba haike suwi tui kutung bai suwi berma no rkhang kangkai berma busuro muyo onyata abon bagai angke busu sangki jagai thango tabon bagai ke kaisa koimung no ni thani no jodi na ani channel o katalangai tongkhangka no ani channel no subscribe khairedi tani video no like didi te share khadi no friends te family ro no norne hamjang mong belai nango asakno hambai na hadi ang tuyo sudo bermabwtwi simino rogrokho tabuk sui ti kutumbai sui bermano rirkha hege obono tabuk kutugri phinai haino hai hingke nahadi taisa berma suiri mangkor berma bahandok tongkho hingke o jaga taisa ang tui kutungno taisa haino hai riphiwi bono suiri phinai ta abo hai rkhangkai muirogo busungya cherai bo chaimano okra rogo chaimano abo haike hingke taisa ririfika nahadi ang bermano suwi kaham kai ririfika obono haino hai kutugrnai tabo khe mosorok ri mangkha hingke berma riya sini abo haike riya sini tui kutung khoksa purungkai mosorok phaio hnai berma sakang ri tangka takhai mosor kathang phekok jak ri sinai hingke mosor kathang rbai mani yagulang akran patla jatno kisari rwano bokrok khibui kaham ke sui tonika ga akran no bori renai ga akran rama logi logi no ang mukhiteng no bori ri sinai mukhiteng bo muna nango gam bai baksana akran bo munai tan hadi sui re dikhai tonjak tabu bono mukhiteng no bo jotono lukhlai ri sinai ekdom bermabwtwi hingke belai no angkhai thokjago saimia khasti prajak angkhai bermabwtwi rok berma mui rok hingke belai thokjago mangso muisoni chai ang belai no thokjago hingke koli ri kha mukhiteng rama yagulo bono tabuk som rwnai ang kuno swtiro riya ang bermabwtwi rok aso swtiro ri chajagya angke test onyo rokom muta swtiro khangka hingke swtiro yangka ke belai no motom jago thokjago ang bono tabuk kutuk rwgana hingke yang kutuk sani hingke nahadi bantano suire dikhanya bagai ang nakha banta tangkhaino se motom jip jip ongui tongo nahadi mukhiteng bo mungkha kolei naikhangka yang banta bang jotono suire dikhai tonkha nahadi mui munui si thangka ekdom muna klai sin tipra rongni mui hingkangkai tabo ang banta ri sinai nahadi banta kabang mano ri kha ekdom kothokai chana hne ke tabo banta rmani kisa koli ri nai obo haike koli ri munui si thangka chini tipra rongni mui hingkai songna bo klai muna bo klai tei thokma bo bunsai bara hingke obo haike phungrogo mai chake kuno mui rok mangso mui rok nangya bermabwtwi bai mai kabang kha opungui chaimano phungrogo nahadi munisi thangka tabang hor of khairi risinai hor of khairi kha ekdom tugo ta asuk sijagya ba norokno ang kaisa batio lokhlai phunugone busu motom jip jibung tongkha sudu nogo nog ganti simi motom ya joto rumono motom bahai thango tarpore hengke bui gana gini nog rok bo bahai motom thangai ok khuijagi tongkhana ani mui banta bermabwtwi bahai manai maya khuijak tongbai khena gena hada ang kaisa batio lukhlai na kha obo haike ekdom kothok motom jip jibung tongkha chana musungui tongkha tabang mai chasinai bermabwtwi bai kha khaya nor buiji mangkhana hnai taisa nor bai malai phina haino hai next video tinin bage sekno hambai।